voin hi July ni kwar zir tom ni ania Mizoram journal ngai thatu zong te in zawain du sangla chibai kan hlana chau Myanmar ram boina chuan thim thua ni an tok meka sipai ro relna awanga mi puite mang anna belcha turin COVID-19 pandemic chuan na takin Myanmar ram chunga lu chil meka abik takin zofa ta chena chin state chu aturna masani in July thachu ringot po hian kalimio tahan Christian thlan muala COVID kai noi wanga thi ruang zani somthung vuiliam an ni to tahan khopui le chevel chu mi thi ngaya tap thom le chung ta ruang boipuya mi tuitla in banzai arel theitalo heti la hian sipai lampo COVID 3 hian alu chil ve meka thudon danin sipai sarkar hian anmi le sate dan oxygen pum bil vek tumin Myanmar ram chunga oxygen siam phalna permit nei te chu ti to patum ni in hriat ania Myanmar civil mi te an mang ang tak zetani heti lai hian sipai ro relna du lo na awanga tual chhum buaina kal zela sipai sarkar military tele PDF la ethnic armed force chang rol te chu an rem chan dan ang zelin an la inwai chun zom rang bok February ni khata sipai ten civil sarkar thun eina an hne chu awanga nor huai hotna chu health worker ten an zom awangin medical service lampoin atuarna hlia Myanmar ram hian na takin medical facilities mu mal talo hi an chiat pui ngei don ni in alang Myanmar ram mi pui maktaduai songa paliji nga COVID vaccine dose kimala to chu 2.8% chianoma vaccine ni dose maktaduai 2.5 pek chu ani to heti la hian sipai ten an hren mek kumsom sari paruk mi civil sarkar foi tu ong san su chi chuan vaccine ni dose kimin ala tonin alawar chuan a soi ma se vaccine lak ming ero a soi langlo kumin kumtir lam khan India tangin vaccine dose maktaduai khat point pangat China tangin dose noi nga Myanmar hian alo dong to ani sipai sarkar chin chia china Myanmar a hian sikai thar san thum zaruk pani anoma sarkar mu mal tak noya sikai te hi enfianinga chet chuan ni khat thil thua ringot po nuai an tlin ngei rin om hemini vekhian ramribola China ram chena ruili khuwa sikai mu suwa sompanga an oma hengmi te hi Myanmar atanga an kai rin ani hei wang hian ruili khuwa hian China sarkar chun lockdown apuang ngalani sikai an punchho zela wangin an ram ko pui nei pitoa chuan restaurant a chol khapania khuwa khirna dangpo siam tum ani bok kalimio khobul thuma khuwa July ni sari ni lai ni jinglamda sari vel khan military council sipai te chu motor panga in ko chunga nuta silai an pong ka ngala wangin thidang thung budeng kola mystery na thok mi pakhat lua ka fu in athingal chupa an ka fu thita chu paukun khomi chinsai anupui nei win min ei kumsom ni pangami ni in anupui le afapa pakhata kalsanani thuma khomi pakhat chuan khopum ka tumina ron kalani bermai an ron lu rualin thidang thung budeng khol chunga tual chung mi pakhatin tukuli an thukrulai an lo mu fu wangin an pong ko anga rungota chuta budeng khola na thok ko e imin chuan lawin budeng khor malama atlan chia chuti atlan lai chuan alu an kapta ani tina soi thuma khuwa chu kalimi otanga melnga vela hla kalei le gangok kama om ani Falam township veibula kho chevela military council sipai te chu kho chunga lutin komite arvul chu sakin antala an chobela te e in bu fai ipa te anzunga petrol an leibok ni in tual chung mi ten an soi juni somni pakwa khan falam khwale veibula kho inkara military sipai te hi Chinland National Defence Force CNDF te ne nan kapa chumi ma atangin sipai te chu ko chunga zirna ina le biakina an in kul to ani tual chung mi pakhat chuan in lama kan ho chuan in chunga om engma man tlak om lowat ti chiat vekani an ruk thei zong sipai te hian an ru veka
TV computer te pawh an ru vek ani tin a sawi chu tiang awang chuan ei bula khawṭhen awm khawsawm vela mipui sang hnih dawn chu hmun him lama an tlan chi ani tunah chuan sipai te chu khua awm tawh lo mahse thenkhat hawle an awm lain a tam zawk chu mani inah hawngawm lovin an la awm ta reng ani Kachin State KIA te chuan Military Junta Battalion Light Infantry Division 321 so niwangpin village Winmo Township lama nizan ningani dariat atangkhan an inkap tana Kachin Freedom Army KIA number 3 Army le Winmo Town Kachin State KIA 10 Junta BMR 321 te an beilet 321 khamar hi Winmo Township an inbun ngat le ani thi le hliam zat report chiang fak hriat tur ala omri lo chuan thar generation Z chungchanga tuanga chak chuak thuziak hi ngai thalok teang kongpuya thu neina du lo na lan tira kongzo tu generation Z te Spring Revolution chu CDM le PDF din mun hial tangin Myanmar rampum afang chuaka he chanchin hian kovel chanchin thar the dar tu te tu pui headline alu atareng mai Spring Revolution a chuan thar te thlan tui le thi sen far hian an mit tui hruk sen rual lo nen ruat him pu hian leilung chung ril bel thlengin a fan puya chhum lei hrut rualin martar te tharau po generation Z te malak na chu an la troi om zel re ni generation Z ti te chu sang kha zakwa somkwa tanga sang ni som bor vela khovel eng ron mutan rol thar te soina an nia an ni hi internet le mobile digital age sa sailian ani wangin digital native ti po a ko thei an ni tho mai generation Z te hi an senior te a in jirna lama an beingor bi ka an taima in na tho an uluk boka mihring ni na in za sakhi an ngai poimo berzing ami thil ni in zalen na nun an dalu le ani risel na an ngai poimo lekha buziar lekha chiar zau tak ani hlomani thunei na chau a chil sipai frir fiak te le anzar lo zo tum phet mi huam hap then khat an ma ni thlop lat tu te hi han bel chiangila khotlang le ko hran lama tang kai na nei reng reng lo khovel hi athim zong hlir a thlir tlat thin le nam in pum khat na lama tho hlok lo tak ani hlom sipai in thlanga deuh thoral tuam fam kim nena rong taka mi pui chunga nun rong taka ro rel an tumpua an ro rel khol anun thei mi alo na chan hi chuan thar generation Z te tumru na le in pek na wanga ni kanu le pa terwal chu soilo keini ho takgel po radio hun laya thang khat tian lo mang ve man kan ni hloma generation X tine mo silent generation tia hriat lo kan ni ram tam tak in independence an nei hlim ram in rel bolna bul in tran hun thil eng kim ma har satna kara sailian ani ve thunga eng kim mai phim khur taka ti thin le thutluk na siam konga chuan amwang hle thina eng kim mai hi beng si ka ngai tu nuwa mala thiam chu ani lom chung hun lai chuan kho sak so fa te jinga graduate chu ku jung tang thlia tham chau ani loma chung hun lai chuan kho sak zo fa te jinga graduate chu mitlem te ani bcom masaber zirlai po an khua dar khaya tangin an chung ten sumdong kalrem changin poisa an thon chawin hostel le mess fee a pe thei chawa BE le MBBS masaber zir thei tu ta po high school po la rap chiang meu lo an ni chung hun laia college zir lai han ni chu nuam ve tak chu ani ve thung mi pui thlan tlin sarkar prime minister unu anhena tangin avoi khana tan sipai chakna manga general ni uina ten thu nei na an pong chu sak ni tak mars ni ni kumsang kha zakwa songruk pani khania Rangoon Khwa Federal Discussion Meeting nei mek ani wangin tlang ramatanga meeting manga local palai te pol sam takin anman khom ta a hei hi barmaramin Federal Democracy Sarkar kalpui tura malakna ati chiana bulber ati theyang he thil thleng hi an MZP Timela All Burma Student Union le Rangoon University Student Union telin po sang sang ten an pom zam theilowa demna thu an chua hloma engti kong mai sipain ram ro rel na hne chu a thu neina an pong lak hi an du lo thu an ta lang vekani sipai do dal hi ala om ti zirlai ten an hai bik reng reng lowa
caretaker sarkar thu neina an chan chung 1958 to 1960 in kara mo pona le tu general ni uina do dal tu te chu Andaman and Nicobar Island clear karbula Burma ko island a dam chung tang turin thon an ni thin thu po an hai bi khau lo sangkha zakwa somruk pani me ni ko khan general ni uina sipai sarkar chuan a thu neina do dal thei tu ta chu zirlai jinga mi te an ni ti an hriat chena wangin Rangoon le Mandalay University akha athiat veka dan thar siamin Rangoon University Executive Committee po chu thia fel ngal ani bok hostel discipline ken ko dan le university in azom to politics thila in nam hoi thelo dan chi sang sang chu July ni li a an duang chuaka chu Dulovin University July 10 July ni nga khan lung oi no na lan tina kong zo an huai hota a kamayut venga July pungkhom te chu police in silai metpokin tharum mangin an hot darta a July hiam tuar an om tanwal mai ani chu tiang ani ta ka chuan university campus chunga July te chu tamle zolin an pungkhom ta loudspeaker mangin democracy laimu chanchin an soiba ka sipai so kana thu an au chopui taloma sipai ten CRPC section za somli pali mangin punkhom khapna le curfew an puang zuya ti chuan July ninga atangin university July te chuan university campus abu kwarin democracy lam tluang thu cha chi rang rang chu an tlang au ta reng ani July ni sari alo thlen chuan general ni uina chuan sipai sarkar do dala pungkhom university July te chu kap dar torin security force te chu firing order a peta a campus chunga July te chu an hostel thlangin umin an kap zuita a July a zatel thi in liam tuar mi jali vel an om nual ani sipai sarkar ero chuan thi hi mi songpanga le liam somni pa sari chau omni in an puang zar tlat thung ani ti chuan Rangoon University Student Union Building ceiling le inchung in kara July biru an lo me ti wangin building chopin dynamite bomb mangin ti chevek turin general ni wina chuan thu pe ka chole ta chu order ron keng tu chu Lieutenant Tain Sain ania hetinga historical heritage building ti chetura thu pe tu hi ama general ne wina ngei ani lain a thi don hnaya po ati tu tak tak chu Major General Ong Ji ani atin dot mulom ala soi cheu bokani ma se adot soite hi hliaku thei ani lawa thu dikhi aron langzel jok ani University Student Union muna chuan book te khoin Student Union chu din thar ani le a Zirlai pol te chol book chu thia ni ma se Zirlai te thinlunga cham reng Federal Democracy thinlung ero chu thia thei ani lawa chuan thar generation Y le generation Z thlengin kanin hlan chhawng zel ani democracy laimu hra chiang tu te malak na hi rule putara thluak suk sak ho engma hriat le thiamna ril tak nei lo sipai zar zotum mani ma sial ho mitlem te khotlang le ko rana tang kaina nei reng reng lo general Lee a ho hi ramtan thil tha tia ma la tu ni lo ma ula minhok saksu nilul suang cheu voi lampang Rangoon thu thar om hi ian ngai thale tiang voin July ni kwa zir tom ni chungmalam khan sipai sarkara mi poi mo tak social welfare minister nilai thet khi na jewelry dor ian gon khopuya mi chu mi tu ti ria lo ten an boma dor hak tu ten liam an tuar an bung rozor jewelry te hi bompuak hian ati chenual ani tun trum hi July thla chunga sipai sarkar minister te property bomhanga ti chiat trum hi na ani dor nei tu thet khi na hi civil mi jinga sipai sarkara minister ni phak jinga mitlem te jinga mi ania tun ma chuan piu thu hlu to member ania in thlan hunung ber khan ian gon the gon township a people pioneer party PP party mangin seat achua atling zo lo ani Myanmar rampon lam thu thar ngai nom bi kol ve liang o pase hel takang dawin North Korea hi tu kho khar veng thong lowa mani kalkala kal vengut chi ani ti kan ria ram re thei bak ber ve tak ani chungin an turla a chel nangiang trampui mi thi na zonga chuan
har satna om ang poin ani soi du ngai manglo thin ka nia ma se tun laia an hun tong zeta zong an ti dan phung ang lo takin an ho to pa Kim Jong Un meu po atong chuak ve ta tlat mai khovel ram tam zokin an thlau thla chung point China thazar noya North Korea chu ain tung nung chho ve sam zela an mamo tamber chu China atangin an cholut mai thin ma se covid sipui chuan chu anin ngana kong pui chu aron chu chat ta si China ina shek wang po ni son dawin sipui laka in en kol na an har sat don ti hrenin covid sipui dan nan China ne na anin sum do na kong pui chu khalo thai ani talo chumi khong ero chu North Korea ti thei pialam anita ramdin mun chetalu tu ka wangin June ni sompa ko khan North Korea hruai tu ta chu anei mukhom tarup mai ti ngaina dang om ta heklo Kim Jong Un chuan hruai tu te hnena chuan an ram eile bardin mun chia zia apuang tange ngeya sang khazakwa somkwa chho bor vela an ramin trampui mi thi alo ton hun lai mi pui nuai tam takan thi hun laia an tong kam man thin ngei churon mangin kong har sa tak zo ardas mars tura impua cha turin acha ta hialani heti chung point het eng tiang chia din huna ding nge an ni ti chu a soi lang chuang lo ma se FAO in a soi ran chuan North Korea chuan ei tur metric ton nuai ria sing ruk aya tlem lo an mamo bel ani ma se lak lu na kong pui chu hon ngam alani box hi lowa tu bo le do lung in kara leng an ni ber o mai ei le para hara sana zual pui hi ni kum plastic lai import khar ani tanga lo in tran khania tuna phei chuan amang an thlak ta tak zet ni turani leiti thanna fertilizer hi China tanga an lak lu ania ma se kong pui khar ani ta ka wangi man tur an nei talo thlai chin chu an nun na ber pakhat ani box hi lo nei tu ta chu leiti thanna ta na man turin ni tin an zun chu litar ni tal tho tura thu pek ani ta hial mai chu ti zat tho tur chuan tui in tam deuh te po angai nge yang le heti khopa har sanna athleng chungin bule petrol manero thi le dam hril tu ani wangin ti danglam alani chuang lawa thil dangman ero chu an ram re thei zia ngai tu in sang fir fer takani tunlai hian an kho pui ber piang yang a chuan coffee pack te tak te man hi dollar za ania India poisain cheng sang sari zali ani hem mai thing pui fe pocket khat man po dollar som sari cheng sanga zani velania balha keji khat mani dollar somli panga cheng sang thum zathum somnga ni bok sampu bottle khat man pe chu dollar zani cheng sing ka sangli zaria zuni ta ya an thar chua suem chua ni velo ram danga tanga thillak lu te reng chu mina zong tan man ena en lo chi ani hial o machine an ko ngai thlak khop mai ma se heti chung hian ram dang laka in phan huai chu thi hre takin an hre tlat boxi heti lai hian Russia chu North Korea tan covid vaccine pek an in huam thua soi North Korea hian seleng wanga in khuwa kenak khir tak akalpi me ka wangin mitam takin eile in ko nga har satna soilan ta khang khan an tok meka ma se North Korea sarkar hian a ma in ram engomo zatin vaccine le chom don la pek an tum chu alo nar ve le thung ani ram dang te chom don la du dong du lawin rileng laka in vena tan ram ri te akhara hei hian China ne na an in sum don na thlengin angong ani North Korea hian eitur fertilizer le fel lama China hi in hana tan amangani an ram ho tu luk per Kim Jong Un point an ramin eile in lama din mun harasa takan to me tu hi alo soi to a mi pui te chu hun harasa jok ma chon tura imbua sai turin acha to ani foreign minister Sergei Lavrov chuan tum engoma za chu North Korea hena hian covid vaccine pek an in huam thu an hril to ti soin in khar khipna khautak an kalpui chumi zongjongin an tua theireng don lo ani ati vaccine chau ni lo damdoi lam bungru dang te po pek an in huam reng ti asoi Israel President atan Labour Party ho tului Isaac Herzog chu nilai ni khan rin omna thu tiam ti ra lak lu ani Knesset Parliament a lak lu ani main Herzog chuan President kalchok Reuven Rivlin chu lom thu silna tan ko in hemenu hian kumsari Trump President ne turatan lak lu ani tani Israel President atana lak lu ani nuwa athu soya Herzog chuan
achan vo poimo tak chu Israel Society in phum khatna siam thana tan a hmang don ti soya heta tang hian Israel Presidential Residence a lutin Israel Society siam thatna kan thok tan don ani kan dang lamna te hi pum khata min siam tu ani theinan na kan thokanga kan in kara khicha tom chu zom khomin zin kong kan zo don ani ti in kum somruk mi Hargov chuan a soi Hargov hi kum sang ni patum khan parliament member atan thlantin ania left wing Labour Party kai hruain tang rual sarkara portfolio poimo tak tak alo chel to ni tun hnaya achan vo chel poimo tak chu ramdang atanga pemlu te boipui tu Jewish Agency for Israel a ho tu ania sangni sompanga in thlanpuya khan Prime Minister Louis Benjamin Netanyahu chu hne zo lowa ma se kumun jun thla Prime Minister thar Naftali Bennett kai hroi tangral sarkar din dona Netanyahu paithlak ani malok khan parliament chuan president atan athlang ani Bennett kai hroi sarkar lak lu ani ma hian Israel rama kumni chhungin in thanpui voili an bo sai manani Hargov hi Israel president nuile an ramtana United Nations ambassador lo ni to ania James Hargov fa ani Hargov fian judate dulo na le thliarsanna anti-Semitism chu abo theina tana theitopa beya tiama hei ba ka hian Israel le aram thenom ten in ramna anei theinan na athodon thu le Israel ram himna tider thong thei Iran nuclear program po adozel tur thu asoi South Africa President Louis Jacob Zuma chu ko thu pek za lowa pu ani wangin thlaso panga tang tura hremna pek ani nuwa nilai ni khan police kota ain pe kum sang ni pakwa tanga songpuriat chunga South Africa President lo ni to Jacob Zuma hi kaliam ta khan Constitutional Court chuan a chung thu hi angai tua kum kwa President ani chunga eirung na thleng nia soi chui meka evidence petura February thla court in alo hriat tir to chu Zuma hian ado azom du lowa hei wang hian court thu pek za lo a puin sem nei siam sakani police ta chuan Zuma hi ne lai ni zan thleng khan police station a in pek khun an hak don tin suya hemi chunga in pek lo chuan a che ne na kalin an man don tin soi hemi wang hian South Africa ko chaklam kanla a Zuma che na in chu ama thlop tu mitam takin silai chemle feinen an veng ani ma se police te hun thiamral ma mini somlia Zuma hi ain petani Jacob Zuma hi African National Congress roi tu hlun ni in mitin tatan dan ma anin tuklan vek theina tura a beina wangin South Africa a mingou te rorel tu te chuan manin jela po alo tang to thina ma se president ani nuwa a kai roi sarkar hoya eiru na lian tham tak tak a thleng nia pu ani ta thung ani sangni songporiat khan eiru na in nam hoya pu ni wangle sarkar na thian le chungte du saka diklo taka thuna pu ani boko wangin president ani atangin abanga Cyril Ramaphosa chuan a thlak ani Zuma hi deputy president ani lai sangkha zakwa somkwa pokwa ral thom leina ton US dollar tuk le ding on ni hu in rem na siam chung changa thil dik tok lo om nia soin thu boi dang siam sakani bok ma se Zuma chuan an puna sang sang te hi thu dik lo ni in a phavek thung ole viewer ta zinga kan channel min la subscribe sak lo te khan subscribe ti kha min lo me sak ve ngei turin kan ngen chawa chu min nuwa notification bell kha betle in ola in da don ya